Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. Ha lehˬ ve Christmas awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Shalom tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ December ha pa 13 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ 35 te leh 37 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ awˬ hk'oˆ yaꞈ la leh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˇ paˆ nawˬ htaꞈ beh taˍ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, paw la tuˬ ve yaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh, daꞈ kehˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ. Chaw meh ma tehꞈ k'oˆ ve nawˬ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ Eˇliˇsaˍbehˆ htawˇ, yawˇ mawˇ la peuˬ ve kaꞈ, yaˇ paˍ htaꞈ hu chehˇ ve ha pa hkawꞈ maˬ gaˬ peuˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a ve yoˬ. 2006 hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve phone teˇ hpaˍ, โทรศัพท์ k'oˆ a k'oˆ loˬ, มือถือ k'oˆ a k'oˆ loˬ, ที่ห้อง k'oˆ a k'oˆ loˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, mehˆ g'uiˇ baˇ maˇ heˆ. Liꞈ mehˆ bvuhꞈ ve cuˇ cuˇ hkawˇ hkawˇ awˬ g'awˇ lawˇ cawˬ ve nyiˉ tuˬ ve, kaˇ laˇ hkawˇ keypad k'oˆ ve le, keypad k'oˆ ve chi htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Steve Jobs tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ chi 2006 hk'awꞈ hk'e htaˇ gaˬ leh, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ ve phone chi teˇ hpaˍ, keypad daꞈ sheh nyiˉ tuˬ ve maˇ heˆ-oˬ, mehˆ g'uiˇ baˇ ceh tiˉ te yehˇ tuˬ yoˬ. Mehˆ g'uiˇ baˇ aꞈ htawˇ piˇ a k'o, mehˆ g'uiˇ baˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve ceh bvuhꞈ a k'o, htaˇ chi te ve naˉ hk'e te htawˇ piˇ a k'o, shoˆ piˇ a k'o, hk'a peu-eˬ te g'a ve phone htaꞈ te tawˆ a tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve company awˬ hk'aw lo ve board director awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ g'a taˍ. Nyiˉ tuˬ maˇ cawˬ cawehˬ ve phone chi hk'e ve, smartphone chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca vuiˬ yehˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ maˇ piˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Steve Jobs meh ve chi hpaˇ lehˬ, yawˇ dawˇ mawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a hpehꞈ te ve pa taw, 2007 hk'awꞈ, June ha pa 29 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ teˇ chehˇ taˍ ve iPhone k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te tawˆ la ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ iPhone chi ve awˬ suhˉ awˬ suhˉ tawˆ chehˇ ve tawˆ la k'o kaꞈ, awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ vuiˬ yehˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ dawˇ nyi leh te g'a k'o, maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ lawˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, caꞈ poˍ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo loˇ toˇ ve vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, aˬ miˍ lawˬ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve, awˬ k'oˍ pa teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ bvuhˬ puiˉ ve htaꞈ nyi leh, cehˬ k'oˍ teˇ hpaˍ, liꞈ tiˍ teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ tawˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, chaw yaˇ yehˇ hkui laiˉ ceuˬ te tawˆ g'a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ uˉ nawˬ naˆ teˇ hpaˍ chaw yaˇ geh cawˬ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ maˇ te tawˆ sheˍ ve ceh tiˉ yoˬ. Chaw yaˇ te tawˆ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi maˇ cawˬ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ la-oˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e k'o, clone le clone tehꞈ k'oˆ ve, chaw htaꞈ nawˬ htaꞈ yuˬ leh nawˬ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve kaꞈ, te gaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ de awˬ liˇ teˇ hpaˍ tawˍ taˍ piˇ pa taw maˇ te ve, yawˬ ehˉ te nyi ve, nuˇ aꞈ te nyi ve, awˬ kawˍ nu teˇ g'aˇ te nyi ve, te ve g'a ve law tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo gaˬ la-oˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 2000 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ tiˉ k'o, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ sheˍ ve pa taw, hpehꞈ maˇ g'a te maˇ g'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1, 35, 37 awˬ hk'aw lo g'aw nyi kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Maˍriˆ geh lo laˬ leh yawˇ yaˇ hu yaˇ paw ve htaꞈ g'a te tuˬ k'oˆ piˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ ve awˬ ca hk'a te ca hpehꞈ g'a tuˬ ve le. Ngaˬ yaˇ miˇ haˉ yehˉ ceh hpehꞈ chehˇ sheˍ ve a, awˬ hpawˇ kaꞈ maˇ heuˆ a ve, awˬ hk'aˇ paˍ geh kaꞈ maˇ chehˇ jaw a ve a, hk'aˬ hk'e te ca hpehꞈ g'a tuˬ ve le k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve chi nawˬ ve yaˇ kaꞈ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve yaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ cuˇ leh nawˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ paw la piˇ tuˬ ve, chaw yaˇ mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ te g'a tehꞈ nawˬ taˇ k'oˆ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ pehˍ ve Eˇliˇsaˍbehˆ k'oˆ ve paw hkuˇ ve awˬ miˇ ma, Zaˍhkaˍriˆ paw hkuˇ ve awˬ miˇ ma, mawˇ g'a mawˇ jaˇ ve yaˇ hu yaˇ leh-oˬ ve naˉ k'oˆ gaˇ ve awˬ suhˍ leh-oˬ ve, chi beuꞈ co k'o awˬ suhˍ leh ve awˬ liˇ leh-oˬ ve, yaˇ maˇ hu puiˉ ve kaꞈ, chi hkui yaˇ hu ve hkawꞈ ha pa gaˬ-oˬ ve va nawˬ G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ tehꞈ, Maˍriˆ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 32, ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon yawˇ te tuˬ ve haˍ ve kanˉ maˇ cawˬ ceˇ. Maˇ te g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Maˇ te g'a ve taˇ k'oˆ sheˍ. Maˇ te g'a ve maˇ heˆ, yawˇ te tuˬ ve kanˉ haˍ ve kaꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 10, 15 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ geh laˬ ve hkiˉ chaw teˇ hpaˍ, Nawˬ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ hk'aw k'ai le, neˉ hk'awꞈ 21 yanˇ gaˬ k'o, nawˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a hu taˍ tuˬ yoˬ, g'a paw taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Saˍraˆ kaꞈ chaw mawˇ ma hpehꞈ pa taw g'uiˬ ve, a shaꞈ 90 gaˬ ve a G'uiˬsha maˇ te g'a ve cawˬ laˇ, htaꞈ ma taw g'uiˬ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e le hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 102 awˬ hk'aw lo, shawˉ pawˍ 11 yanˇ gaˬ k'o, choꞈ shiˍ teˇ paˇ teˇ htehꞈ, caˬ hk'a nyiˇ paˇ teˇ htehꞈ g'a hawˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ leh awˬ yeˬ htaꞈ yeˬ la piˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e te leh caˬ meh la leh g'euꞈ jawꞈ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ te chehˇ k'o, choꞈ shiˍ teˇ paˇ teˇ htehꞈ, caˬ hk'a nyiˇ paˇ teˇ htehꞈ hk'aˬ hk'e te hawˇ caˇ g'a tuˬ le. Meuꞈ ve kaˆ ve shu caw hoˆ a laˇ ve teꞈ chiˉ kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ laꞈ haˉ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a tuˬ le tehꞈ, jawˇmawˇ ve yehˬ miˉ shaw paˍ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ la htaˇ, yawˇ g'a mawˬ aˉ ve ceh maˇ g'a caˇ taˉ k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha maˇ te g'a ve maˇ cawˬ. Chaw meh ma yaˇ hu yaˇ leh awˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ awˬ kaꞈ, yaˇ k'awꞈ paw tuˬ kaꞈ G'uiˬsha te g'a ve. Oˇ G'uiˬsha maˇ te g'a ve maˇ cawˬ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha maˇ te g'a teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a ve yoˬ. G'uiˬsha te g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi k'o, teˇ maˬ g'a mawˬ ve chaw, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ ve, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ caˆ iˉ kaˆ bawˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ poˆ tawˆ la leh iˉ kaˆ tawˆ la piˇ ve, Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 7 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Noˉaꞈ ve awˬ co-e hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ sheˍ k'oˆ ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ jaw jaweh ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ sheˍ ve a kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ G'uiˬsha te ve, mawˇ miˬguiˬ hk'aw cawˬ ve iˉ kaˆ awˬ caˆ teˇ hpaˍ hk'aw te leh, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ hpaˍ poˆ tawˆ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ yaˇ haiˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te taˍ ve, G'uiˬsha te k'o miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ htoꞈ k'ai tuˬ kaꞈ te g'a ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Eˇliˇyaꞈ ve awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve ceˇ. Ciˬ g'uiˬ g'aꞈ maˇ yaꞈ la, mvuhˇ yeˬ g'aꞈ maˇ yaꞈ la. Chi htaꞈ pa taw ti caˇ hk'a caˇ maˇ g'a, ti caˇ hk'a caˇ maˇ g'a k'o, to nuˇ to shaˆ taˍ leh chaw yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ tuˬ kaꞈ a shu ceh tiˉ k'awꞈ te g'a le. G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Nature tehꞈ k'oˆ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o သဘာဝ ธรรมชาติ hpehꞈ ve, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ hk'aw cawˬ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tuˬ G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. Laˬ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha hpanˍ shehˍ hpaˇ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw G'uiˬsha maˇ te g'a ve maˇ cawˬ. Mvuhˇ nyi htaꞈ kaꞈ jehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh tawˍ piˇ-a htaˇ mvuhˇ nyi kaꞈ jehˇ k'ai ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ kaꞈ le neˇ geh ve chaw, a naˍ laiˉ ceuˬ hpehꞈ ve chaw, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ ve chaw, 18 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ leh cawˬ k'awehꞈ hpehꞈ ve chaw, 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ zuhꞈ ve chaw, awˬ leh meuˇ k'o suh leh ca taˆ tuˬ yoˬ ve chaw, suh leh tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˍ piˇ-oˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la tcuh taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te g'a ve aˬ htoꞈ ma cawˬ tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te g'a ve kaꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve Laˍzaˍruˆ hui ve hk'e naꞈ iˉ naˆ ve hk'aw mehˇchawˇma yaˇ paˍ hui teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ suh ve teˇ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shu yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve, tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ piˇ leh shehˍ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, teˇ pawˆ maˇ suh ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ to htaꞈ veuꞈ deh leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ haˉ taˍ hpehꞈ la geh sheˍ ve Maˍriˆ geh lo yaˇ hu la leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la tuˬ k'oˆ ve kanˉ chi awˬ G'uiˬsha awˬ pon haˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha lehˬ, nawˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ htaꞈ kaꞈ Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ shawˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui tehꞈ G'uiˬsha ve yaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve, ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ uiˍ la sheˍ ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ cawˬ chehˇ ve, jeˬ cha vaˇ cha chehˇ taˍ ve, bvuhˆ venˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ ve awˬ ceˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve, miˬguiˬ a loˍ taˇ pyawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'a suh chehˇ taˍ ve, chi hk'e ceh ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a te leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ ponˬ laˇ g'a tuˬ ve le. Yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ k'o, ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve nawˬ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ te laˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha te puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui taˇ tawˍ taˇ tsuhˇ, maˇ hpehꞈ la g'a taˍ, te maˇ g'a taˍ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw taˇ dawˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh tiˉ k'o hpehꞈ maˇ g'a taˍ, te maˇ g'a taˍ dawˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ te maˇ g'a taˍ tehꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ dawˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo hk'a biˇ chiˇ aꞈ leh, chi ve Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve anˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha te tawˆ la piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Maˍriˆ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ, G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ la piˇ-oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha te g'a ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te g'a ve awˬ lawn G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ shawˉ na ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ hk'e ceh leh G'uiˬsha awˬ pon haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chaw yaˇ ca dawˇ maˇ tawˆ leh te maˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon haˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te puiˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui peu leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve hkaˆ ve chaw ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ lo hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw g'a hpanˍ k'ai tuˬ ve le naˍ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e tawˍ kuiˬ tsuhˇ kuiˬ cawˬ le naˍ, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ hpanˍ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh teˇ nyi ma chehˇ leh ngaˬ hui ve kanˉ te ve htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui chehˇ ve yehˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ciˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ g'a tuˬ piˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, kaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a biˇ piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ ve tcuh yaˇ caˉ g'aˇ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ ve hk'e, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ g'a gu laˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ biˇ laˇ tcuh laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, hpaw toˇ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve hk'e, haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ leh naˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chehˇ ha cawˬ sha leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ sheh k'ai laˇ tuˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Behˍlehˍhehnˍ ve hk'aw lo yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ peuˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ, yawˇ ve yaˇ awˬ pon cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ, ha lehˬ ve bon shiˍ biˇ piˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ yawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ tiꞈ miˇ hk'aw yawˇ htaꞈ shawˍ chehˇ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui yaˇ g'a leh, yawˇ hui htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ, ha lehˬ ve bon shiˍ biˇ piˇ. Ha lehˬ-oˬ, jawˇmawˇ paw la peuˬ, miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ.